Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal C vitaminli bir öksürük şurubu hazırlayacağım arkadaşlar. 3 adet mandalinayı küp küp doğradım ve şu milim arkadaşlar 200 milimde 2 su bardağı su koydum. Şöyle 2 diş de sarımsak doğradım arkadaşlar ve ocağımın altını yakacağım ve kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Fokur fokur kaynayacak ve mandalinalar yumuşamaya başlayacak ve sarımsakla beraber içerisine de bir tatlı kaşığı zencefil atacağız. Kuru öksürük olanlar bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Kuru öksürüğe C vitamini çocuklar okullarda çok bağışıklığı düşük oluyor. Bunu gerçekten yapmalısınız. 2 diş sarımsak, 3 adet mandalinayı kaynatıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı zencefil atıyoruz içerisine. Şöyle az da tatlandırıcı biraz da şu balımızdan ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekledim. Ve iyice karıştırıyoruz zencefili de. Çocuklar zencefil acı gelebilir diye pek yemiyorlar. Böyle kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Yumuşamaya iyice kabuklarıyla beraber yumuşayacak ve süzeceğiz. Şurup gibi içeceğiz arkadaşlar bunu. Doğal antioksidan doğal bir şurup olacak bu. Şöyle iyice kaynamaya bırakıyorum. Şöyle 15-20 dakika kaynatıyorum. Daha sonra süzeceğim ve süzdükten sonra şurup gibi içeceğiz arkadaşlar. Kuru öksürüğe mutlaka bunu denemelisiniz. Bronşları açıyor, balgam arttırıyor. Ben hemen hemen haftada 2 kez bunu deniyorum arkadaşlar. Ev halkına böyle C vitamini antibiyotik gibi kullanıyoruz. Antibiyotiklerin zararlı olduğunu bildiğim için devamlı bu şekilde mandalinayı kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi köpüklenmeye de başladı. Zencefille kaynatıyoruz. Az da bal ekliyoruz. Mutlaka bunu denemelisiniz arkadaşlar. Şöyle kaynamaya bıraktım. Bakacağım şöyle yumuşadığı zaman şöyle kabuklarıyla beraber yumuşayacak arkadaşlar. Sarımsağı da yumuşatacağız ve ezeceğiz. O şekilde yumuşadıktan sonra kapatacağız ocağımızı ve soğumaya bırakacağız ve süzeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sarımsaklar da yumuşadı. Şimdi kabuklarına da değdi ve dışına çıktı. Şimdi ocağımdan kapatacağım. Doğal şurup yapıyoruz arkadaşlar. Öksürük şurubu, bağışıklığı düzenleyici bu şurup. Zencefilde balgam söktürücü özelliği var. Az da bal sıktık. Sarımsaklar da yumuşadı ve ocağımı kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz soğuyacak ve süzeceğim. Gördüğünüz gibi iyice ezmem lazım. Şöyle ezeceğim. Soğumusun. Süzeceğim ve bunu çocuklarınıza şurup şeklinde ev halkına bu aralar çok kuru öksürük, balgam atamayanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde hemen soğumaya bırakıyorum ve süzeceğim. Şöyle süzdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi posası da kaldı ve şuradan süzdüm ve kaynaya kaynaya bakalım ne kadar kalmış. Şöyle bardağıma koyacağım. Özüyle kaynadı 2 su bardağında arkadaşlar. Şu şekilde şurup niyetine gördüğünüz gibi
şurubu bu şekilde. Çocuklarınıza, evdekilere, herkese bunu vitaminli doğal şurup arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. İçinde zencefil, sarımsak ve mandalina var ve bunu yudum yudum yemeklerden sonra, önce fark etmez arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. Mandalina C vitamini bronşları açıyor. Zencefil de kattık. Çok güzel bir şurup yaptık arkadaşlar. Bunu mutlaka denemelisiniz. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.